IFM News. Lokal. In panamnama ti lokal a gobyerno iti Burgos ang mangipaay iti subsidiya karay ti transport group manalon kan mangalap iti buot yang paspasaran na krisis dito'y pagilian. Segon kan Mayor Crescente Garcia, agtatarip nung to dagiti opisyal mainay iti ganwat dagitoy ang mangyalokar ti budget para karay ti nadakamat a grupo. Kunana, saan ang makaanay ti pondo ti lokal a gobyerno ngam naimbaglaong nga day ti mainayon nga usaranda amang supusop iti agdama a problema. Inay ni Garcia voucher nga may paay daytoy at tulong. Iso iti may sa concern mi, hanggang runa itapta dati crisis situation dayo, ket detamat iti problema dagiti apo nga manalon, kuno dagiti apo nga dati sektor iti agtaltalon, fishery kan do mga driver apo. Iso nga pagsasalitaan mi apo kadagiti apo lang opisyales iti ilimi no kasano nga i-plastar mi. So possible within this week ada dati ganwat mi apo na mangi budget kadagiti kailangan. Alagat kung tayo tayo pelain no hamad nga isot sufficiente dati pondo tayo iti LGU. Lakit di nga damat mainayon tayo nga nayon dati kailangan dati apo nga dati sektor apo. Question Butcher one lang. Mano amin sa di tricycle drivers. Di tricycle tayo apo kit danda ni Ducasot, more or less 150. Manalon tayo no anti-agriro na surok nga 2,000 iti fisherman tayo apo ket umababot nga 5 kasot iti fisherman tayo apo. Kabayatan na ti subsidiya kadaga po paylaong iti parangato ti presyo ti petrolyo gapoy ti rinno pa iti Middle East dakkel nga nakaapektar ditoy pagiliana. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak I, FM.